over thatha sibeka phake kwimizuzu masiyenze be-16 kubethe phake insimbi ka-8 o'clock. Kanti ke mphulaphuli ke bentshilo nathi ke izolo bekumele ke sincokola ke nomama uBrenda osuka phake ngakumbi ke eMontino eDenegray kodwa ke sivuke ngakumbi ke kwimpelaveki ke suka kuyo ke ngakumbi ngendaba ke zibhlungu ke nalapho ke unyana wakho neminyaka nje 13 ethe wabe ke uyazixhoma. Kanti umama uBrenda sele ke sijoyinile ngakumbi ke emnxebeni. Mama uBrenda masibulise mama enqubeni sikunike ithuba lokuzibulisela ekhaya. Molweni mama ndinguBrenda. Sikakhulu mama Aha, Nkosi kakhulu mama uBrenda. Mama, siyazi into yokubana unyana wakho sivuke ngendaba ezithe bhazalala kuFacebook apho zisithi into yokuba uye wabe uyazixhoma emveni kokuba ngakumbi ke gxuthwe esikolweni ngezityholo zokuba ubhulisha abanye abantwana. Bekumele ke ubuya nawe ke esikolweni kodwa khange abe ke uyayenza loo nto leyo. Nithe nabe ke ekuhambeni kwexesha nihambe nimfuna kuba ke ngakhange abuye ngosuku lokuba abe egxuthwe esikolweni akabuya nihambe nimfuna ze nabe nifumana ke umzimba wakhe ezixhomile enxibe iuniform yesikolo. Ungakusityebisele mama uBrenda into yokuba kwenzeke ntoni? Mama lo mntana nge-10 besimthumele esikolweni. Besimthumele esikolweni wahamba ke lo mntana wahamba waya esikolweni. Saba ke ngoku lo mntana uye walwa nomnye umntana phaa esikolweni. Uprincipal ke umntana wamthumela endlini. Umntana ke waza endlini wazobiza thina abazali bakhe. Siye sahamba mna notata ke saya esikolweni. Kuba mama uBrenda ndimamele. Mama uBrenda usekhona? Ndisekhona. All right. Ifowuni nengxaki. All right. Naye esikolweni mama uBrenda kwathiwa esikolweni emveni kokuba niyomamela umntwana kusithiwa ubhulisha abanye abantwana. Yes, saya esikolweni okay sathi ke ku-principal phaa sizohamba siyothetha nomntana. Wasithe kafika esikoleni kwathiwa esikoleni umntana usibe ngedraga. Sathi ku-principal ke sizohamba nomntana siyomfuna. Sihambe ke sigoduke. Sasifikayo endlini sifika umntana engekho endlini. Okay, sihambe ke ngoku sihambe simfuna lo mntana. Safika apha ezithomini zakhe eyi-1 ithomi yakhe ithi hayi ikomnye. Safika kulona athi omnye hayi ukomnye. Ndathi kutata lo mntana hayi masike simlinde uzoze abuye aze endlini. Sihlale ke ngoku mna notata ke simlinde tosiphume isikolo. Sisahleli nje silinde isikolo basiphume side saphuma ke sona isikolo. Umntana kangabuye yena. Siphinde ke ngoku siphinde sihambe simjonge ngokwethomi zakhe sibuze kutheni yena angabuyanga endlini kodwa isikolo siphumile. Sithi ezithomi zakhe hayi inoba uhambe nomnye umthomi wakhe. Safikayo sojonga ithomi yakhe le kuthiwa uhambe nayo kodwa nayo ayikho kokwayo. Okay, kube right. Sihlale ke silinde totba lo mntana makafike apha endlini. Hayi lo mntana kude ke ngoku kuhambe ixesha simane sifunana nalo mntana. Akafiki lo mntana. Nalo mntana kuthiwa uhambe naye. Akafiki naye kokwabo. Sihlale ke ngoku thina apha endlini. Kube right. Kude kurhatyele ke ngoku. Kuba lo mntana wam unento ke ayenze into uyabaleka aze abalekele kumakhulu wakhe. Umuntu wathena sihlala esibhedlele. Abalekele kumakhulu wakhe ezirumini. Kude kurhatyele ke ngoku.
ndihambe ndizombuza kumakhulu wakhe. Athi umakhulu wakhe hayi akakafi. Siphinde sihambe sigoduke sifike endlini sihlale. Kakubetha u-8 siphinde sizomjonga akakafiki lo mntana. Ngoku sisiya kulo tshomi wakhe bekuthe uhambe naye lo mntana ke sebuyile yena kokwabo. Athi le tshomi yakhe uhambe nomnye ohlala eLangevaar. Sihambe ke ngoku siye eLangevaar. Xa sifikayo eLangevaar lo mntana akakho kokwabo. Siphinde sidike. Kuthe kakubetha u-9 lo mntana akakabikho kokwabo. Sihlale ke ngoku. Yithi mna ngoba lo mntana unayo laa nto ayenze ubudoda apha endlini abaleke aye kumakhulu wakhe ayolala kumakhulu wakhe. Kuthe kakubetha o-9 sihambe kakubetha o-9 siphinde sizomjonga akakho lo mntana. Siphinde le Langevaar ngale tshomi yakhe ayikabikho endlini. Yide kutatakhe hayi inoba lo mntana ikhona le ndawo aqwarhe kuyo. Inoba uyasibona nakule ndawo aqwarhe kuyo. Ngoku masimyeke inoba uzoza ndiyamazi uzoza apha kumakhulu wakhe afike alale. So ndizamphulukhela ngomso kusasa ndizomjonga ke ngokwaze alungise aye esikolweni. Alright. Ndifuna siye Mama uBrenda kwasa nimfumene ngabani ixesha xa niqonda nilele mos ningamfumenanga into yokubana uphi umntwana navuka ekuseni namkhangela nimfumene njani umzimba wakhe? Umzimba womntana ndiye ndavuka ndalungisa lo mntana umncinci ngoba unaye nobrada omncinci ofunda naye sayidelbayi. Ndiye ndavuka ndalungisa lo omncinci ngoba isikolo sabo singena ngo-8. Ndalungisa lona ngoku ahambayo yena eya esikolweni. Ndaza kumakhulu wakhe ndazomjonga ngoba uqhele umakhulu wakhe uyamlungisa. Afike ke ngoku azobheka endlini athi webelele kumakhulu wakhe. Ndibuke ke mna ke ndisuke esenzive ezirumini. Xa ndifika apha ezirumini uthi umakhulu wakhe lo mntana kakafiki. Ndithi ke nakhe hayi bo akakafiki. Athi umakhulu wam hayi kange afike. Hayi ke ndihambe ndihle ndiyocela utatakhe endlini uba umntana kange afike kumakhulu wakhe. Siphinde sihambe ke ngoku siye eLangevaar sojonga lo mntana bekuthe uhambe naye. Xa sifika phaa eLangevaar uthi lo mntana kange ambone lo mntana. Sihambe ke ngoku nanomyeni wam ke sihambe athi lo mntana ikhona le ndawo bahlala kuyo ePark. Bona bezitshomi. Ikhona le ndawo apha ePark bathanda ukuhlala kuyo. Sihambe ke ngoku mna notata womntana siyojonga kule ndawo lo mntana athi bahlala kuyo. Xa sifikayo phaa sifika kule ndawo akomntu phaa kukho ingubo eleliyo kule ndawo. Sijike ngoku sojikela naphaa ePark phaa. Ikhona laa krayi imhlophe phaa phezulu entabeni. Icross. Sijikile naphaa eMotino High School naphaa ebaleni eMotino High School. Sibuye ke ngoku. Xa sibuyayo asimfumani lo mntana. Sibuye ke ngoku siye entutwini. Ikhona le ndawo kulahlwa kuyo entutwini. Sihambe siye phaa sojonga uba inoba akakho phana. Xa sifika phaa naphaa akakho umntana. Ndihambe ndiye esikolweni ndiyocela iprinsipali uba lo mntana akamfumani. Abuze uprinsipali hayi bo nyhani. Yithi ewe asimfumani. Okay, kufike ke ngoku abanye abahlali ke ngoku. Sihambe simkhangela lo mntana. Siye naseParadise asimfumani. Sihambe ke ngoku
sihle phana phaa elantazini ngaphaa emlanjeni phaa kule bridge utata ke adibane nomnye umfo ebeyolisa ibhokhwe abuze utata ke abuze kulo mfo kanga ambone umntana onxibe impahla zesikolo athi lo mfo hayi lo mntana bedibene naye izolo nge-10 lo mntana ziyomfumana nge-11 ekuseni nge-10 lo mfo ebedibene naye lo mntana ehleli kule bridge ibomvu lo mntana ufuna uzilahla emanzini uthi lo mfo ke yena ke wathatha lo mntana wampa i-2 rand wathi kuye hayi makangayenzi le nto lo mfo ke andimazi noba kutheni ke angamthathanga ke ngokambuze ngobana abazali balo mntana nalo mfo kangaze ezindlini aze ubuza ngalo mntana lo mfo uthi wathatha umntana bahamba ke ngoku lo mntana wamshiya yena lo mfo waphindela yena ezibhokheni zakhe lo mntana wahamba wathi uyozithengela ijip egaraji ekuseni lo mfo nge-11 udibana notata umntana ambuza lo mfo kangambone umntana onxibe impahla zesikolo lo mfo wabe exelele i-cousin sister yam ba udibene nomntana phantsi kwebridge lo mntana uzichomile unxibe impahla zesikolo mama njengoba ebasela lo mfo njengoba ebasela i-cousin sister yam uthi yena uye ngoku abona lo mntana uye wabaleka yena waya e-police station wayocela e-police station. Nkosi Mama uBrenda, ngenxa yexesha mama masibamba apho sifuna ukujonga imeko yekhaya. Ingaba le meko inishiye ninjani nilikhaya? Mama apha endlini akho nto ethi ba lo mntana siyamabhuza asimabhuzi qha simphethe njengoba omnye umzali aphatha ngayo umntana xa umntana usouthi umntana uyangxolisa. Nkosi kakhulu Mama uBrenda. Mhlawumbi ingaba kulindeleke ningcwabe nilikhaya? Sizongcwaba ngoMgqibelo ngo-10. Nkosi kakhulu Mama uBrenda. Sisisikhulula uVukani FM sililanani sithi ngxe ngakumbi. Akho mnandi ke ungumzali ube ke ungcwaba umntwana wakho. Nkosi kakhulu sawumane ke sinijonga into yokuba ingaba ninjani na. Okay, Nkosi. Nkosi kakhulu, right? Phulaphula weVukani FM ngumama uBrenda lo umama umntwana oneminyaka eyi-13 othe wabe kuyazixhoma ke eMouldtino kwimpelaveki esisuka kuyo efunda phaa ke kwisikolo Edelweiss kwilokishi yaseDengrey kwi-Mouldtino. Sithi nxa ke kunoZulu siya kwi-sport update kwezemidlalo sijonge into yoba ke ingaba yena ke usiphathele